Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 1 tut 97 cì kèní 66 cì, 80 cì vdòng taq kèní tashìlv́m wàí. Elisabet nø angcè gv̀llv́m rvtø̀ gø ráì kvt angcè tiq pè gv̀l daqà. Vkàngpèí Elisabet kaq dvshá cà nøt dvtv̀n daqà we kaq tiqdv́ng vsvng rì nvng angrì angyv̀ng rìí tá bǿà kvt ang nvng tiqdø dvbùe. Vshvt ni wani taq cv̀mré cè svng rvmø̀ vtóng cv̄nlv́m angmaq di ráì nø ang svng gø angpè bø̀ng dø Zakaria wa tǿàlv́m dá nòe. Iwe angmèí nø mvdaq ang svng nø Yohan tǿàlv́m íe a lòe. Angmaqí ang svng nvrì nvrvprì dvhø̀ taq wedø shǿshì we nø tiq gǿ gø la mvvl ni a lòe. Wervt angmaqí angpè svng mvá kà gvzv́mshì weí ang svng kadø tǿ mèyǿe wa røtnòe. Angí nø rùshvp tiq gùm lùò nø ang bø̀ng nø Yohan íe wa vrù lú ngà rvt angmaq shvngbe dá dv̀ng wàá mì. Wekvt chàng Zakaria ang nønggùp áshì nø ang pvlè gø vpǿn lú ngì nø Gvray kaq shvrìng shvtàòe. Weyv́ng kèní ang gùrhum vl vsvng rì dvdv̀m vtiq nø kàyà rì nø Yuda rvgaq shìgùng múng kayv́ng mayv́ng dvshv̀ng bøà. Tá lú nò rìí dv́ngteí nø angmaq nøt vdōngø kàyà rì mvzø̀ngò nø wedø íni cv̀mré yapè nø kadø í we tiq pè í long ma wàe. Pàwálv́m wani vkàngpè ang wur nø cv̀mré pè nvng tiqdø v̄le. Cv̀mré pè mv̀ng nø té mv̀nshì lú ngì nø ang pvlacè gø nønggùn kang lú ngì. Israel vsvng rì kaq dvtv́nshìlv́m angní mvhøqò dv́ngte ang nø rvgaq mvgùng móng ø v́l dv̀ng wàe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvl long laq tuq daq.